Arkanor ful bagizar Rohingya bulbuli, hono kiyóre sai. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar Rohang cóoror Rohingya báiyain ókkol, bóinain ókkol, onora beggún bála aramiyot asó buli acá gorómor. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja óiye de 2 tarík, 1 mac, 2025. Yiántu de asé ARSAr military account or mazé de asé ekkán post tuillé baiththá gorí. Toi yiánor mazé lekédde, hoódde gella hailla, motolob gella hailla 1 tarík eriya. Gella hailla Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íbaye Mondur utore, ziyán niki Nagpura asé, zaga yíanor mazé 2 baze 30 minitot azinnar thaimot eriya, PM. Endilla gorí uggúa acanakor mazé Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íbaye Mog bagire hámla goijjé dé. Hoóde Mog bagi ókkolor dil hoóde tukura tukura ói giyé goi. Sinta ódde báfani loi dhor loiyóre. Hoóde endilla gorí hámla goijjé dé, zibá Mog bagi Buddhist group AA asé, ibáre Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íbaye endilla hotornak gorí acanakor mazé hámla goijjé dé, íbar mazé hoóde aksoriyot beggún mori giyé goi. Ar de asé kessú endilla mani gáil óiye dé, morattú aró hótara gáil eriya. Toi yián óilde gella hailla 1 tarík, 1 mac, 2025or hóbor eriya. Toi tuli ainné dé aziya. Toi yián onorar montú Rohingya zuban loiyóre zeddúr buzái faijjí, eddúr de asé buzái di diriya. Bad baki onora dua goríba Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íballa. Toi ítara hár zagar mazé ham gorér, hár zagar mazé mukabela gorér, thaime thaime kessú kessú tulíyo ané. Toi endilla acá gorí dé ki añára incáallah dua goríyum Arkan Rohingya Salvation Armylla, ar de asé muúntu beca beci Mog ókkol aksoriyot mori giyé hoór, endilla gáil óiye buli hoór, muúntu de asé incáallah añára acá gorí dé ki Mog bagir morar thal ókkol, deres foijjá hátiyar cóo loiyóre de asé, incáallah añára muúntu acá gorí dé ki video ókkol de asé dekí faribólla buli añára de asé dua goijjúm. Te Allaye de asé añárar ARSAre hár zagar mazé de asé añára onorar mozlumor dua loiyóre hár zagar mazé zitai zitaiyóre Mog bagire mari mariyóre de asé zitaiyóre anar de endilla dahái zar. Añára dua yó beca beci goijjúm. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladan Media News Group or member, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorí muhtaram báiyain bála asó buliyóre. Hóbor hábor tulódde báiyain de koumor fikir zikir loi hotábattá hoiyé de murubbi ókkolor benta cúkuriya mor báiyain. Allah subhanahu wa taala bekkúnore jazaye khair douk. Yar bade yián dukka Borma zubanor hóbor, 2 minit 39 sekend. Yar age Maundor hárir zinnó de asé ageri gáñthi Mog bagiye kobza goijjé, Nakaka 5 gáñthi. Nakaka 5 gáñthi Teing ibar maze de asé zimmadar accíl de ibar nam óiye de zibá Mog bagi dóri felaiyé Bumu Turinto. Zibá Mog bagi dóri felaiyé, Mog bagir hañse surrender goijjé, Mog bagi dóri felaiyé Bumu Turinto. Toi Maundor hárir maze de asé, ei Nakaka 5r gáñthir zimmadar zennó accíl Bumu Turinto hoódde, íba bóle Maundor uggúa dhoóñr uggúa sipohi tamma. Zeduggún sodori ókkol asé, ín bekkún íbar andare. Mui ese wá hoódde drug bebsa óite loi, halisar gudu óite loi, zeduggún sodori ókkol asé, ín de asé bekkún íbar zimmadar, íbar ínor bekkúnor uggúa sipohi tamma íba. Tóile íbar fúañti juçottu accíl de íba Mastor Dil Mahamud hoóde íba Rohingya. Tóile Bumu Turindungor fúañti cíyar accíl de, sáñt accíl de, íba óiye de Mastor Dil Mahamud. Tóile Mastor Dil Mahamude uggúa dhoóñr uggúa sipohi tamma Maundor maze e Bumu Turindungor fúañti miliyóre zeduggún golot ham óite cúru goríyore sodori ókkol gorá foitto, drug bebsa óite loi, mui ese wá hoóde drug bebsa óite loi, bekkún Bumu Turintunge e Dil Mahamud diyore goráito. Tar mani Bumu Turintunge de asé Dil Mahamudore mani sodori goríballa buli mouka íba gorí diyé de. Drug bebsa óite loi zedún golot solot ham asé, ín bekkún de asé, Bomu Turintunge Dil Mahmudore banai diyé de, en hoór. Te yar baade, ar Dil Mahmude zedún cócor ókkol zurail, hín bekkún Bomu Turintungor fúañti íba tijarator maze sáñt di, íbaye Bomu Turintungo de asé íbare, mani, zu gorí zonor zoriya, sáñt donor zoriya íba edún somotti e military junta-re íbaye zurai faijje de en hoódde. Tóile híbaye híinore sómolibálla buliyóre, Rohingyar fuain ókkolore de asé military maze golibálla buli híbaye dawot diyé, military maze golai diyé. Rohingyar fuain zedún golai diyé military maze bekkún híbaye diyé de kiyólla, híba Bomu Turintungor fúañti tijarator maze sáñt accíl, military sahara loi íbaye beci beci doulot ókkol zurail, híinore basaibálla buli híbaye ki goijjé, Rohingyar fuain ókkolore de asé Bomu Turintungor fúañti military maze golai diyé, 20,000 foijjonto fuaindore, en hoór. 20,000 fuaindore de asé, Bomu Turintungor fúañti Rohingyar fuaindore military golai diyé de íba óilde, Dil Mahmud hoó de, Rohingyar Dil Mahmud, híba. Tóile íbar zuban óinne híbaye ki hoiyé ki no hoó, íbar abasore aníyore e beçi íbaye híinore abar torjoma gorí der. Ezzone Dil Mahmud, mastor Dil Mahmud zedún leccar diyé, military gola foribó, añárattu de asé, añárar fúañti Allah asé, añárar asé, Allah sómolibo, wagaira wagaira de asé, íba miçá fail ókkol diyóre zedún Rohingyar fuaindore de asé, 20,000 foijjonto fuain bóle, íbaye Maungdaw maze, e military maze golai dil de, Dil Mahmude diyé de en hoódde. Tóile ahéri tor maze Mog bagiye Nakaka Nga gáñtire hári loi felaiyé, íba Mog bagiye tenguri faijje. Tóile e Dil Mahmud hoó de íba bóle Bangladecor maze dá giyé goi. Dil Mahmud hoó de íba Nakaka Nga gáñti Mog bagi kobza gorí baade Dil Mahmud hoó de íba Bangladecor kempor maze dá giyé goi en hoór. Tóile hóbor iín de asé Maungdawr uttore en hoiyóre aiccíl, ahérittu hóbor iín midiyar maze di de en hoódde. Maungdawr uttore en hoi aiccé, yián to hotá hári giyói. Buzón né? Maungdawr uttoror hone diye yián hoibálla hoil di, sail diriya. Hotá yián no aiyé, hóbor iín Maungdawr uttoror en hoiyóre, hoi aite hotá yián hári giyói goi. Buzón né, mone báiyain? Hás gorí, fura Rohingya koumottu buzá foredde. Military maze hás gorí, Maungdawr hárir maze ziín de asé, Nakaka Nga gáñtire sómolibálla hoi, Maungdawr maze military ókkol diye ahérittu, iín bekkún bóle e mastor Dil Mahmud hoó de íbaye diyé de. Kiyólla íba Maungdawr maze uggúa doóñr uggúa sodor, doóñr uggúa sipahi zama, har modot loi, military hókumotor de asé, zibá boro accíl, zimadar accíl, Bomu Turintung hoó de íbar modot loi, íbar fúañti íbaye de asé fakafaki sáñt diyé, íbar loiyóre military, íbar théla loi íbaye de asé, cócor ókkol zurail de, Maungdawr maze. Tóile híinottu, Dil Mahmudottu híin sómolibálla buli military fúañti sáñt diya foijjé hísafe, e Rohingyar fuain de asé, 20,000 foijjonto Rohingyar fuaindore de asé, Maungdawr maze íbaye military golai diyé de, íba honnúa, e Dil Mahmud hoó de íba. Tóile íbaye leccar diyé de koumore, iín onorár eçé fúnar, beçi báiye iínoré torjoma gorí der, onorá fúno. Ahérittu íba Nakaka Nga gáñtire Mog bagiye kobza gorí Bangladecor maze dá giyé goi en hoór. Toi Rohingya koum ókkol ebar buzó mor báiyain, military ye hás gorí Maungdawr hárir maze de asé, Rohingya fuain de asé military maze golai hone diyé, iín de asé onorá fúno. Yar agottú RSO ye de asé kempottú aní aníyore becíl de, iín hóbor fúinno onorá. Nakaka Nga gáñtire maribár age eriya, Maungdawre kobza goríbar cómot de asé, hodún fuain kempottú aní aní de asé RSO ye kessú Mog bagire beiccé ar kessú military re beiccé, fuain iín ahérittu dá zaibar cómot de asé, Maungdawr hárir de asé, Maungdawre hás gorí Maungdawr toónore Mog bagiye kobza goríbar ottót maze, Maungdawr toónottu de asé Rohingya ókkol dá zar goi, Rohingyar gura fuain, maiya fuain, bura fuain, gura gara komzur ókkol dá zar goi de asé, ahérittu RSO r fuain, RSO ye ziín de asé military re beccíl, ziín de asé military fokko óiyore RSO loi Mog bagi loi maramari goijjé. Híin de asé, e Rohingya ziín dá zar goi, ítarar fúañti sára loiyóre dár goi diba. Dáibar cómot de asé, híyan maze gudar far maze zaiyóre de asé, ítara Mog bagire de asé, fire goijjé, Rohingyar thal dár goi de, iínor bútottu ítara fire goijjé de, de asé Mog bagi ar no sa, aiyóre drone loi mari, ekkubare Rohingya bekkún hótom gorí felaiyé, híyan maze 200, 250, 300 foijjonto Rohingyare ei gudar far maze iín maijjé de hás zoriya, RSO r fuain ókkol, ítarar fúañti, Rohingyar fúañti, dáibar fúañti dár goi de, de asé Mog bagire guli salaiyé, e dáibattu, en hoiyóre de asé Mog bagiye hóbor maze tuli aiccé de onorá fúinno. Iín ehón añí banai hoidde no, hóbor maze hoiyé de hotá añí onoráre hoidde. Toi yá hodún mari felaiyé RSO ye, Rohingyar fuain, e mastor Dil Mahmud hoó de íbaye de asé, Maungdawre kobza goríbar cómot, yá Nakaka Nga gáñtire kobza goríbar cómot maze, military de asé, yá 20,000 foijjonto Rohingyar fuaindóre diyé en hoór. Rohingyar fuain military maze diyé de íba óilde Dil Muhammod hoó de íba. Tóile íba uggúa Bomu Turinigor fúañti dhoóñr uggúa tejaroti foidamma, zedún sommotti zurail, Mondhor maze ar Bangladecót tó beci zurail ódde fúna zar. Iín bekkún military sahara loiyóre Dil Muhammod hoó de íbaye zurail de golot bebsa gorí, muiye de wa drug bebsa ókkol gorí, íbaye foicá iín hamail de en hoó de. Akérit íba Bangladecór maze dá giyé goi en hoór. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.